ufite bibiri ijambo ry'Imana aze kumfasha nawe na bibiri murongo wa kabiri wonyine gusa niwo dusoma igitabo c'abaroma ibice 12 murongo wa kabiri ufite Bibiliya ijambo ry'Imana aze kudufasha muri Bibiliya yera haravuga ngo kandi ntimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima misha kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose amen. Ufite Bibiliya ijambo ry'Imana some gahoro gahoro. Ntimugakurikize imibereho y'abiki gihe, ntimugakurikize imibereho y'abiki gihe, ahubwo mureke Imana ivugurure ibitekerezo byanyu, ahubwo mureke Imana ivugurure ibitekerezo byanyu, mube muhindutse rwose, mube muhindutse rwose, nibwo muzashobora kumenya neza iby'Imana ishaka, ico gihe nibwo muzobona kumenya iby'Imana ishaka, kugira ngo muhitemo ibyiza bishimishije, kugira ngo muhitemo cyangwa se mutoranye ibyiza bishimishije kandi bitunganye rwose, kandi arizo bitunganye rwose amen. Aya niyo magambo tugiye kuja kuganira mu mwanya utari munini cyane kandi ntazi kuresha, ariko amasaha bampaye ndibuze kuyubahiriza. Natekereje ko tuganira ijambo rivuga ngo kubaho ubuzima buhindutse. Ndagerageza kuvuga nitonze cyane kugira ngo ico mpanumva ku mutima ngishitse. Amen. Turaganira ijambo rivuga ngo kubaho ubuzima buhindutse. Ni gute umuntu ashobora kubaho mu itorero ariko mu buzima buhindutse? Ni gute umukristo ashobora kubaho mu buzima buhindutse? Mu ncamake igitabo c'abaroma cyanditswe na Pawulo. Ayo ni amakuru tuzi, ariko reka nacemo gatoya. Pawulo uyu nguyu yanditse urugwandiko ari Korinto mu mwaka wa 57. Iki gihe yari mu ivugabutumwa ngo agere muri Korinto, ahurirana n'umugabo bita Akwila n'umugore wiwe Prisikila. Bamubwira amakuru y'itorero ry'i Roma. Ntabwo ari we wafunguye itorero i Roma. Aba bene data nibo bamubwiye amakuru ngo bamare kumusogongeza, abandikira urugwandiko. Yagwanditse agamije impamvu zibiri zatumye yandika kino gitabo. Impamvu ya mbere kwari ukugira ngo ababwire gahunda afite yo kuzoja kuvuga ubutumwa iri iwabo i Buraya. Abakristo b'i Roma bazamushigikire cyangwa se bazamufasha apana amafaranga, bazamushigikire, bazamuyobore kugira ngo agezeho abantu b'i Buraya ubutumwa. Semeni haleluya. Urugwandiko amateka avuga kuko rwajanywe n'umugore witwa Foibe. Foibe rero niwe warusobanuriye itorero cyangwa se abantu b'i Roma. Amaze kwandika runo rwandiko, nubundi amateka avuga kuko yakurikiye runo rwandiko agenda i Roma aja mwivuga butumwa. Iki gitabo c'abaroma amateka avuga kuko ari cyo gikubiye mu inyigisho shingiro zose Pawulo yabwirije. Iminsi yiwe yose kuva umunsi atangira kubwiriza kugeza umunsi wa nyuma. Nukuvuga ngo muri izi nzandiko 13 za Pawulo, iki gitabo gikubiyemo ubutumwa bwose, inyigisho shingiro Pawulo yigishaga. Amen. Turi kumwe ba? Natekereje rero ko tuganira kuri iki gice cya 12. Kandi naco sinja kwiganira cyose. Iki gice kivuga hejuru y'imibereho y'abantu bari muri Kristo Yesu. Ni gute abari muri Kristo Yesu bashobora kubaho? Ni gute bashobora kugenda? Ni gute bashobora kwera imbuto? Ni gute bashobora kubana? Kuko imibanire y'abantu bari muri Kristo Yesu itandukanye n'iy'abandi bantu bose. Iki gice cya 12 nibyo cigisha. Amen. Uyu murongo wa kabiri niwo nshaka ko turi buze kuganiraho gatoya. Pawulo abaroma yarababwiye ngo kandi ku murongo wa kabiri ntimwishushanye n'abiki gihe ahubwo ngo muhinduke rwose mugize imitima misha. Bibiliya ijambo ry'Imana ni nayo tuje kwibazaho cyane. Yavuze ngo ahubwo mureke ngo Imana igire gute ivugurure imitekerereze yacu. Nukuvuga ngo kugira ngo tumenye iby'Imana ishaka, nuko umuntu aba yabanjije guhinduka. Hatabayeho guhinduka
umuntu ntiyamenya iby'Imana imushakaho. Ngaya makuru rero kenshi abantu bahora baza bibaza, ukaba wotekereza ukavuga ngo ese avenire yanje muri Kristo Yesu ni iyihe? Hari no kuntu abantu bazafata umwanya munini wo gusenga, ukaba wotekereza ukaja imbere y'Imana ukanayibaza, ariko reka mbanze mbabwirira ibanga rikomeye. Nukuri tiwomenya ubushake bw'Imana ku buzima bwawe hatarabaho impinduka mu buzima bwawe. Kandi impinduka zose aho zihera ni mu bitekerezo. Nta muntu wohinduka, haba mu rugo, mu nzu, haba mu mibereho ya gikristo, haba mu itorero, haba mu gihugu. Nta muntu wohinduka ibitekerezo bitari byahinduka, tibibaho. Niyo twofata mikrofone tukabwiriza kuwa mbere kugeza kundi wa mbere, tugasenga tukaza tugira za karante tukazikubisa, ibitekerezo by'umuntu bitarahinduka nubusa. Uko niko kuri kwi jambo ry'Imana. Tuzamure ibiganza. Amen, haleluya. Nukuvuga ngo ibitekerezo by'umuntu niwe muntu. Ibitekerezo by'umuntu nibyo biza biyobora izindi ngingo zose, nibyo biza bigena imibereho y'umuntu, nibyo biza bigena imibereho y'umukristo. Ibitekerezo byejejwe umuntu abaho nk'umukristo mwiza utunganye. Ariko ibitekerezo bipfuye umukristo azabaho yitwa umukristo, ariko nanone imirimo yiwe ikaba irapfuye, igatandukana nuko yitwa. Nicyo gituma rero Pawulo yababwiye, arababwira ngo ahubwo mubanze mureke Yesu Kristo abavugurure mu mitima cyangwa se mu mitekerereze, kugira ngo mubone kumenya icyo Imana ibashakaho, nuko ibitekerezo byanyu zaba bihindutse. Ibitekerezo bitarahinduka umuntu ndiyohinduka. Mureke mbabwira aya makuru. Ukundi mubona twese dutandukanye, ukunguku tubahe gutandukanye, nukubera gutekereza gutandukanye. Nta bintu bigoyeho haba na kimwe. Pawulo yaranditse nkundi umugabo cyane. Yaravuze ngo icyo undi muntu yohangara gukora, ngo nawe yogira gute? Nawe yohangara kugikora, yogikora. Nukuvuga ngo icyo undi muntu wese yakoze nawe wogikora, usibye kuko ibitekerezo byawe bitaragira gute, bitaracakira ngo bicumve. Ibintu byoroheje cyane. Nkunze kumva abantu benshi bavuga ngo jewe sinofunga ngo iminsi 3. Ntabwo ikibazo kigoye ari mu nda, ahubwo ikigoye ni hehe? Ni mu bitekerezo. Kubera ko usonza utari watangira gufunga. Abandi rero bazavuga ngo je sinorara kwikanisa, ngo hari wimbeho, kandi imbeho ndiramukubita tarageramo. Ikintu camukubise mbere y'igi, imbeho yabanjije gukubita ibitekerezo, arabicora, abona ukuntu yotitira. Amen. Tugira gutya. Haleluya. Kunze kubwira abantu iriya higi wacu ngababwira ati gitangaza. Ni umuntu uzuvuga ngo nje sinojana umwana mu cumba c'amasengesho, ngo hariho imibu yamara yavuka mu gitondo agasanga umwana imibu yamuriye mu gahanga mu wiwe, afite mustikeri yayimanuye, ariko umubu ntamenya ahantu waciye. Nukuvuga ngo ikintu kigoye ni ikintu ibitekerezo. Umuba mu wawe ni uba kwikanisa, ntabwo icumbi ry'imibu riba mu ikanisa. Cyangwa imbeho yose ngo iba hano mu ikanisa, yambeho iba hano hijya mu ngo zacu niba hano. Ikigoye ni iki? Ni ibitekerezo. Amen. Ni gute rero umukristo agomba kubaho ubuzima bwindutse? Tuzamure ntange haleluya. Haleluya! Sameni haleluya! Nta kintu kigoye, ni mureke tuvugurure uko dutekereza. Uko dutekereza. Habe no gukorogana kuri bipfira mu bitekerezo. Bipfira mu bitekerezo. No gukorogana kugira ngo mukorogane. Gusa kugira ngo mukorogane. Nta handi bipfira. Ni mu mawazo. Mu mawazo umuntu aza korogana n'undi. Twobana mu mahoro kubera iki? Amawazo. Twokorogana kubera iki? Amawazo. Ndababwira rero intambwe 3 umukristo agomba gutera kugira ngo abageze ku kigero cyiza cy'umukristo wahindutse muri Yesu Kristo. Kandi nituba tuganizo ntambwe uhagarare gusa kuri aka kantu kavuga ngo ikintu cya mbere ngomba kubanza guhindura ni ibitekerezo. Ni uburyo ubona ibintu, ni uburyo utekereza. Reka mvuga akantu ku bantu bubatse.
kuri uyu mugore wawe ntiyananiranye cyangwa umugabo wawe. Gusa igipfuye niki ni uburyo wowe ubitekereza. Tuzamura ibiganza amabwira aka kantu. Dutange haleluya yagira mu nyakire. Siko tuzamura ibiganza. Haleluya! Haleluya! Samani haleluya! Amen. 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 Hari abantu rero bazi ko abagabo babo ari inyamaswa. Hari n'abandi bazi ko abagore babo ari inyamaswa. Ukamubaho mu bitekerezo byawe uzi ko umugabo akwanga. Ariko umuntu yo kwanga umugore akamushaka. Cyangwa bakabana umwaka ugashira, undi ugashira mukabyara n'abana. Tibibaho. Ni ibitekerezo gusa biba byara. Noneho undi nawe akamatekereza akamuvuga ngo umugore wiwe ngo kuriya gusa ngo yumugirira nabi gusa. Ni ibitekerezo. Biroroshe rero kuba wohindura umugabo gito, kandi biranoroshe kuba wohindura umugore gito. Kubera iki? Nubitekereza ugahindura gusa uburyo utekereza. Wenda ku rugero umugore ufite umugabo uzumwa nk'inzoga. None umugabo uzumwa inzoga uramwakiriye kandi urabizi ko azazimwa nyakuzi ntazayihisha, azazimwa kumugaragara, hakaza mu rugo yasinze, wamara ukamuzanaho umutwe munini, aragukubita akumena umutwe, bakujane ku bitaro mu gitondo. Siko kuri se? None rero igikwiriye niki? Hindura uko utekereza. Umugabo nimbaje mwakire neza, umutegurire ku meza, umubwire ati se ko noneho warugiye gukereza byagenze gute? Ariko noneho inzoga mwese nizidasanzwe, nurangiza umukuremo inkweto nimba yananiwe kuzikuramo, umusasira ryame neza, nibuca mu gitondo umubwira amakuru y'ibyo yakoze bibi. Ariko nuzana umutwe munini aragukubita bakujane ku bitaro. Niko kuri? Niduhindura gusa uko tugira gute dutekereza. Niduhindura gusa uko dutekereza. Imiryango yacu ntiyananiranye guhinduka, itorero ryacu ntiyananiranye guhinduka, ahubwo ikigoye nuko dutekereza. Amen. Kamabwira intambwe zitatu rero umukristo agomba gutera kugira ngo abageze ku kigero ciza gikwiriye. Intambwe ya mbere mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya mbere umurongo wa 6. Iyi ntambwe ni uguhindukira. Intambwe ya mbere kugira ngo umukristo abeho mu buzima buhindutse ni uguhindukira. Imana yabwiriye Mose ku musozi Horebu, iramubwira ngo iminsi mumaze kuri uno musozi igiye ngo mumaze hano ngo kigize gute, ngo kirahagije, ngo arangiza arababwira ngo nimugire gute, ngo nimuhindukire. Amen. Iyi ntambwe nayishuriwe cyangwa se nayise haleluya. Iyi ntambwe nayise kugaya ubuzima warumazemo igihe kinini. Warangiza ukagira gute, ugatera intambwe yo guhindukira. Ngaya makuru rero tube nk'abatanga haleluya nimara ntange, tuzamure ibiganza tange haleluya 3 nimara misobanure. Tuzamure haleluya Haleluya! haleluya Haleluya! haleluya Haleluya! zamene haleluya. Intambwe nayise guhindukira, ariko umuntu ahindukira gute? Duhagarara kuri aka kantu kavuga ngo ni mu bitekerezo. Kugaya ubuzima warumazemo igihe kinini. Bamufata akanya gato yutekereze. Bamutekereza. Hari ubuzima umuntu azabamo kandi nukuri witwa kuko ari umukristo. Rimwe na rimwe ukumva birakubangamiye kandi ukaba wanatekereza rimwe kubivamo, ariko bikanga. Umva ngubwira ahantu biza bipfira ni mu bitekerezo. Hataraba kugaya, ngugaye ubuzima ubayemo bubi kandi witwa kuko uri umukristo. Kurayije ukuri uzosenga usenge nta mpinduka zizaba. Intambwe ya mbere kugira ngo uhagarare ku buzima buhindutse nuko ubanza ukagaya ukavuga ngo ariko iminsi maze nzasambana kandi mba mwikanisa nageze kuki, iminsi maze ndi umuforoderi nzamwa amafaranga y'urugo nkayamwa naronkamwa n'ibindi, ariko zangejeje kuki. Ugatekereza iminsi waroze munondi harimo abarozi ahandi bari
ugatekereza ukavuga ngo utwana tw'abandi nishe, abakecuru, abahungu, indowa z'abandi navunjije, abandi babaje gukora amakwe ngayica, ariko byamariye. Warangiza ukagira gute? Ukabigaye. Ubitekereza wicaye wenyine. Ukabigaye. Wabura umukobwa ugatekereza, ukavuga ngo iminsi maze nza nkuramo inda, iya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane, nikina nabikuye mu iki, ariko wowe bireka. Warangiza ugafata inda, ugatera intambwe ya mbere kugira gute? Yo guhindukira. Ubutangiye urugendo rwo guhinduka. Amen. Paulo yababwiye, arababwira ngo ahubwo mureke Imana ivugurura imitekerereze yanyu. Twishira mu bintu bibi dutekereza nkaho tuba tuje kubigirira abandi. None umuntu akamwa inzoga, amafaranga nayiwe. Amafaranga nayiwe. Yayakoreye, yariko yarangiza agahisha. Amafaranga nayiwe. Nta wundi wayakoreye niwe. Ntaco bizotumarira kuduhisha. Nta nico bizotwungura. Igipfuye gusa niki? N'intekerezo zawe gusa. Wozimwa kumanywa, wozimwa nijoro, wozimwera mu rugo iwawe, wozimwera mu kabari, habe n'ubwo wozimwera uruhande rw'urusengero. Ntaco bizotwicira, ntaco bizotwungura, ntaco bizodufasha. Igifite ico gihombeje gusa ninde? Ni wewe. Kurigirira nabi wenyine. Ahubwo mureke Yesu Kristo avugurura uko mutekereza. Nigeze kubona umugabo umwe wagaza kubita umugore cyane, akamukubita ngo bucaye amaje mu kibira atutira udukoni yamatwegeka munsi. Arategura umugore ngo azoza kusha mukubite. Uko nguko mu kizungu ari abagabo bari mu gukubita. Abagore barahari mu kizungu. Barahari gapa. Barahari abagabo bari mu gukubita abagore mu kizungu. Utekereze. Mu gisirimu akamukubita. Ariko naratangaye muri Kenya. Muri Kenya ahantu narindi ngo ntibazakubita abana nishe. Ngo bazabarya ibinyunguti. Akamukubita umwana ikinyuguti mu rubavu. Kumva umwana arambirije. Ese ko bigenze gute? Ngo nuko ni mu gisirimu. Ariko narahevye muri Kenya. None rero mutekereza umuntu ugambirira gukubita umugore atarakosha. Akirirwa ku kazi ariko akavuga ngo nintaha ndakubita umugore. None ko mnatekereza ko yoburi kosa yotoraho umugore? Tizo. Kera wabitekereje? Wori burase? Oya, ti wori bura. Intambwe ya mbere nukugaya ubuzima busa gutyo umazemo igihe bubi budafite inyungu, nurangiza utera intambwe yo kugira gute? Yo guhindukira bivemo. Ti womenye ivy'Imana ishaka utarahindukira. Ti womenye ivy'Imana ishaka utaragaya ubuzima utuyemo. None umuntu akamayikora kaja ese ni Masai najya iri iwacu ni ku musozi Prayer Mountain. Hano sinzi ukuntu bazahita. Wamara kwaje gusenga ugifite bene iyo migambi. Ugifite bene ubwo buzima. Kibzokunda. Mushize umwuka wera yaranganije materaniro. Nariko nguma guhata Mana we. Turagukeneye materaniro. Turagukeneye. Numva ko ijwi rimbwira ngo igikenewe si wowe ukeneye Imana. Ahubwo si Imana igukeneye, si Imana. Nukuvuga ngo jewe nije ukeneye Imana. Keneye kubanza kumva Imana. Buri Imana iyo kutwumva ni tikitaki. Ni tikitaki. Kuko mbavuga. Kuko muhamunyumva. Biroroshe nibwo buzima bwayo kutwumva. Ariko ikigoranye niki nukugira ngo twebwe twumve Imana. Kandi nico gikenewe. Igikenewe si uko Imana igira gute itwumva. Kuko iyo yaravuze umwanditsi w'igitabo ca Zaburi ibice 139 yaravuze ngo Uwiteka warandondoye uramenye nguzi imyicarire yanje n'imihagurukire yanje. Uzi imigendere yanje, uzi imiryamire yanje. Imana izi kubona wicaye. None Imana yombona nyicaye kanarwa kunyumva. Ikigoye rero ni nacishaka nuko twebwe tuyumva. None rero ukazamuka ku misozi ukaja kwinginga Imana kugira ngo ikumve. Ariko hatarabaho shanjema, hatarabaho imbinduka ngo ugaye ubuzima urimo. Nukuri kurasa ngo wawe kubita gusa ibintu gusa zomongana gusa. Habe nubwo umara umwaka ku musozi uzotaho uri wawundi. Banza uhindura ukuntu ugira gute utekereza. Nta kigoranye, hindura gusa ukuntu utekereza. Ugaye ubuzima wari umazemo imisi myinshi. Imisi myinshi. Bandi bari mu gutanga amafaranga. Ariko muzingana amafaranga yino agoye ba. Hana aragoye ni wacu aragoye. Wamara ukamuyakura mu rugo ukayaheza undi mugore w'abandi. Ukamugurira hano nubushe ngo nizagana. Ukagurira umugore w'abandi gana utaragurira uwawe gana. Mukaryamana. Banza uhindure uburyo utekereza
kugira ngo habe w'impinduka banza uhindura uburyo utekereza. Nta kigoye, hindura uburyo utekereza kugira ngo ubeho ubuzima. Wamara ukavuga ngo mu rugo rwawe habamo intonganya, ni wowe waziteye, ni wowe waziteye. Hindura uburyo utekereza, numara urebe ko intonganya zitazashira. Hindura uburyo utekereza. Tutange haleluya. Haleluya! Samani haleluya! Amen! Ndabwe ya mbere no guhindukira tukareka inzira mbi tugenderamo tukagaya ubuzima bubi tutuyemo kugira ngo tumenye ivy'Imana idushakaho. Intambwe ya kabiri, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 18 umurongo wa 19 no kwihana. Kwihana nimumfashe tuwasome ba kandi muri Bibiliya ijambo ry'Imana kunze kuwasoma kugira ngo kirasose. Uwo Yesu namenye yandutiye zose, namuhaye umutima wanje nawe yarampagije. Tabzago zantera ubwoba, yambereye ubuhungiro, uko bizamera kose azanihanganisha. Uwo Yesu namenye yandutiye zose, namuhaye umutima wanje nawe yarampagije. Tabzago zantera ubwoba, yambereye ubuhungiro, uko bizamera kose azanihanganisha. Ubu ari wowe bakiratana, ubutunzi bwawe bwite abandi amashure n'amafaranga bakirengagiza yuko ari igihe gito. Korera Yesu, korera Yesu mwanya n'uyu, imisira itayihuta, ukwita bizagaruka bitakwiherezo. Korera Yesu, korera Yesu mwanya n'uyu, imisira itayihuta, ukwita bizagaruka bitakwiherezo ryawe. Haleluya! Haleluya! Samani haleluya! Zakozwe n'intumwa ibice 18 umurongo wa 19. Ngasoma muri biri ijambo ry'Imana. Amen. Kandi usome gahoro abantu bumve. Bageze Efezi, Paulo asiga Priscilla ibice 19 umurongo wa 18. Ibice 19 sorry. Umurongo wa 18. Nuko benshi mu bari bamaze kwemera Yesu. Nuko benshi bari kurasoma biri ijambo ry'Imana. Mu bari bamaze kwemera Yesu Kristo baraza batonda umurongo, barerura ngo barangiza barerura babishira ku mugaragaro, bemera ku mugaragaro ibyaha bakoze. Ngo bemera ku mugaragaro ibyaha bakoze. Nijo wasoma ba aho mwumve hari komeza. Abakora iby'ubupfumu ngo barangiza bari abapfumu n'abarozi batari bake, ngo bari benshi cyane batari bake, bakoranya ibitabo byabo, begeranya ibitabo byabo maze babitwikira imbere ya rubanda. N'utundi ngo babitwikira imbere ya rubanda, babaza agaciro k'ikiguzi. ngo barangize baraharura ibeyi byari bifite cy'ibyo bitabo, basanga gahwanye n'igihembo cy'imibyizi 50,000. Nuko Imana igweze mugisha. Intambwe ya kabiri no kugira gute? No kuyana. Amen. Muziki tuma mvuze ngo basome. Hari inyigisho iri iwacu twadukurikirana. Sinzi nino nimbazi hari. Bazatwigisha bakatubwira ngo ntabwo kwihana arizo. Nino namwe zarageze. Reka mbabwire amakuru. Habe nubwo uzovuga ngo Yesu Kristo yaragupfiriye, waruka bivuga inshuro 10, waruka bivuga inshuro 20, warangiza ukabigerekaho kagezi inshuro 1000,
utarihana ibyaha ugenderamo utangamiya. Yesu Kristo yatanze ubugingo bwe ku bwacu, yarapfuye ku bwacu kugira ngo abamwizera bose bagire gute, bahabwe ubugingo busha ntibakazarimbuke. Ariko ntiyabikoze kugira ngo tubone uruhare rwo kura gute, rwo gukora ibyaha. Ntiyabikoze kugira ngo tubone uruhare ngo twidegemze mu gukora ibyaha, ngo nitumara dutangira kumuririmbira ngo Yesu yaradupfiriye yaraducunguye bongo yire. Abari bamaze kwemera Yesu Kristo, Paulo ngo amaze kuvuga ubutumwa, abantu ngo bakira ubutumwa n'umutima mwiza, ngo bamatonda umusitari. Bibiliya yavuze ngo bashira ku mugaragaro barerura, bakamavuga ngo jewe nivye igipfura ca Petero mumbabarire, maraso Yesu Kristo kwese. Nuko abarozi nabo ngo baraza bakavuga ngo jewe afite ibiyeko 5 harimo inkuba 2 n'utundi ngo barabizana bararunda. Ntabwo rero ibyaha bimagwa no gusenga. Ntabwo ibyaha bimagwa no gusenga. Babwirije ukuri, ntabwo ibyaha bimagwa no gusenga. Amen. Ese muzamubwira ngo twizeza Yesu Kristo akanwa, tumwizeza umutima. Habe nubwo tworirimba ko Yesu Kristo yaducunguye, tutarabyizeza umutima, turi kure yabyo iriya. Igikenewe si indirimbo nyinshi, igikenewe si ibisobanuro dusobanurirwa cyane, igikenewe nuko tubyizera bikaba ubuzima muri twe. Tukaririmba amaraso ya Yesu Kristo tuza agaciro bitari ku munwa ngo bise naho tuba duhendahenda abana. Amen. Intambwe ya kabiri ni ukwihana. Maze kugaya ubuzima wari urimo ugahindukira ukavuga ngo kuva none jewe gusura guforoda inzoga ndabiretse, ukabigaya mu mutima. Iyo ngiyo wenyine, iyo uri mu kabari cyangwa mu rugo ukabireka, ukavuga ngo kuva none jewe kuroga, jewe kuva none gukubita umugore ndabiretse. Intambwe ya kabiri ni ukure gute, ni ukwihana. Fata urugenzi. Ntabwo gusa ngo wabiretse ngo nuko nguko ngo wabiretse. Atura uvuge ngo jewe nahoraga nkubita umugore, none imbere y'Imana n'imbere y'abakristo mumbabarire. Niyo ntambwe ya kabiri yo kugira ngo ubeho ubuzima buhindutse. Mureke kwifarije bene wacu, mureke kwifarije n'ukuri, mureke kwifarije pe. Ntabwo ibyaha biza bimagwa nuko tumaze igihe kinini dusirimba. Ntabwo ari byo. Hari ibintu abantu bazakora bigasa nko kwiremamo agatima. Mwari muzi igituma umuntu azagarara ku gatuti yamara akazumva nk'akantu kagacumitira ku mutima, nuko utihanye gusa. Ugasenga ukikomeza, ugasenga ukaja ku musozi ukamara iminsi 40 ukamubwira ngo byarangiye, ariko watangira gusirimba gutyo ukazumva nk'umushugi umutima pa nuko bereke nuko utatuye gusa nguvuga ukikomeza. Ibyaha twakoreye inganje nimba tutarabyihanye biracari bibisi, nibindi twakoreye iwacu mu Kajembwe, nibindi twakoreye muri Zura. Niko kuri icyaha kimagwa no kwihana gusa, ukemera amaraso ya Yesu Kristo ukafite ubasha bwo kugira gute, bwo gukura ibyaha. Amen. Umunsi umwe Yesu ngo yabwiye Kimuga bari batibuye gucya mu manjanja mu mateguro, ngo yamamubwira ngo ibyaha byawe urabibabara. Abantu ngo batangira kwiburanya, baravuga atari kuyu mugabo uko no kwigereranya, urinde wewe ubabarira umuntu, ubabarira wigize Imana. Yesu ngo amarara babwira, ariko nkunda rya jambo yarababwira ngo mumenye yuko ngo hano mwisi ngo umwana w'umuntu ngo afite ubutware ngo bwo gukuraho ibyaha by'abantu. Amen. Nta wundi muntu ufite ububasha n'ubutware bwo gukuraho ibyaha byacu ni Yesu. Ariko bikorwa gute? Iyo twizeye ko afite ubwo bubasha. So kubivuga, iyo twizeye kizera nkamenya ngo Yesu uyu nguyu nizeye ni ukuri, nubwo no banararuze nkamara abantu mu muhana, ariko ni mwizera gusa nkamwegera katura arambabarira, ukababarirwa ukamera nk'abandi. Amen. Intambwe ya kabiri rero ni ukwihana. Intambwe ya kabiri kugira ngo tuzobe ubuzima buhindutse, igituma dusenga ntiduhinduke niki nuko tutihana. Igituma dufata iminsi 40 ariko nta mpinduka zibeho, turacari babandi uje gusenga uri wa wundi ukagara kuri wa wundi. Ibyo by'amasengesho tukabirara mu icumweru cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu, nta mpinduka. Nukubera iki? Tera intambwe ya mbere ubanza ugaye ubuzima burimo, iya kabiri wihana, numara ureba impinduka zibaho. Intambwe ya gatatu tugeze mu ya gatatu gira sose. Uwo Yesu namenye yandutiye byose, namuhaye umutima waje nawe
haleluya. Hari umuririmbyi wo mu ndirimbo zo gushimisha waririmbye ngo nje musenga iteka ntacyo nza muburana yanishuriye yamyenda yose yambabariye ibyaha atumaniranye nasaga n'uwapfuye mu mutima wanje maze Yesu aranzura kandi ni unkomeza yanishuriye yamyenda yose yambabariye atumaniranye imbere y'ayantebe zahagararayo zabajanye iminyago nishikirize Yesu yanishuriye yamyenda yose mwari muzi umugozi satani azabohesha abantu ni amateka umuntu akihana inzoga ariko watangira kuja gusenga akama kwibutsa uburyo wo kubisa umugore kera utarakizwa ukama wumva nyine kera uradohotse ariko satani yanishuriye yamyenda yose yambabariye atumaniranye tumupepe Bwana wa majeshi. haleluya Haleluya. haleluya Tambwe ya gatatu rero yo kubaho ubuzima buhindutse ni ugusenga. Ngiyi intambwe ya gatatu kugira ngo twinjire ku kigero ciza gihindutse kw'abakristo ni ugusenga. Iyo usomye igitabo cy'abatesalonike ba mbere bice 5 umurongo wa 17 haravuga ngo musenge ubudasiba. Reka nsobanura aka kantu majambo makeya. Mwari muzi icyo biri yavuze gusenga ubudasiba. Hari umunyabwenge wabivuze mu magambo abiri. Kindu cambere yaravuze ngo gusenga ubudasiba ngo suko duhora mu zumba z'amasengesho ngo tureke ibindi mirimo yose. Ubundi hari abantu bazabitiranye ibintu. Ntabwo gusenga ko kwica utuzi tuzadukora kandi nta nubwo tuzi tuzadukora ko kwica gusenga. Sinzi ko munyumvishije. Gusenga tikotuma tudakorera amafaranga kandi gukorera amafaranga tikotuma tudasenga. Nukwibesha kuri iki umuntu nakubwira ngo iwahora mu gitaramo ngo akanga gukora ngo kubera ko oyashi ngo nukubera gutarama undi akakubwira ngo jewe ngo nabuze umwanya wo gusenga kubera akazi. Ni ikinyoma. Ninde wogira akazi karuta ka Dawudi? Umwami wari uyoboye abantu muza amaraporo abami baza bakira kumenya uko igihugu cazutse kumenya uko ciriwe ariko muzi umwanya yagira haho. Ninde wogira umwanya uruta wa Daniel? Daniel ndimuzi byarakuriye i Babuloni yari bize n'akazi ariko yagazagira gute yagaza senga. Timukatubeshe rero ngo akazi katumye muri umwanya wo gusenga. Ni ikinyoma. Akazi ndiko tubuza gusenga kandi gusenga tikotuma tudakorera amafaranga. Uyu munyabwenge rero abisobanura amagambo abiri. Aravuga ngo gusenga ngo nuguwihwisa ngo amasengesho guwihwisa Sinziko munyumvishije ni ndonde guhoza isengesho ku kanwa. Waba wicaye mu nzu ukavuga ngo ndagushima Mana ko turi kumwe. Waba uri mu kazi ukavuga ngo Mana naha naho turi kumwe. Waba uhagenda uri mu modoka wicaye muri matatu nimbari matatu. Waba wicaye ukavuga ngo Mana ungeze ya mahoro. Ngo niko gusenga ubudasiba. Ngo waba witeguye ku gitanda ukavuga ngo Mana uturinde. Ngo niko gusenga ubudasiba. Ngo nuguhwihwisa amasengesho. Waba hawoza gukema sana ukavuga ngo Mana we ngurera Ngokobarasenga isengesho rere. Ikintu cya kabiri yaravuze ngo nuguhora dutekereza ku ijambo ry'Imana. Ngo niko gusenga ubutiza. Ngo nuguhora dutekereza ku ijambo ry'Imana.
wowe uhaye ugenda ukavuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanje sinzakena anjyamisha mu canya cy'ubwatsi bubisi uko wasenze wamaze wasenze wamaze ukamuvuga ngo ubwo Uwiteka ari mu ruhande rwacu umusha wacu ngo naho ingabo zabambira amahema kundera umutima wanje tuzagira gute tuzatinya dutange haleluya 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 Uwiteka niwe mwungeri wanje sinzakena ntibisaba kuja ku musozi kugira ngo menye kuko Uwiteka ari we mwungeri wanje ntibisaba kuja kurara ku cumba c'amasengesho ukaba wasenze sengesho ukaba wari maze musabe muzahabwa mushake muzabona ngo mukomange kuruki muzakingurirwa ariko nkunda Yesu ba amen Yesu araryoshe none rero intambwe ya gatatu nugusenga kandi rero niyo abantu baza batera mbere umuntu akenera ko ubuzima bwo mu rugo buhinduka akaja gusenga ni ya gatatu mwumve ni ya gatatu ningo gufata umwana wo muri maternelle mu wa mbere ukamumusimbisha mu wa gatatu cyangwa mu wa mbere primaire zokunda ba tivzokunda ubu kabaye premature ubu karosheje mu bitari byako none rero igituma hataba wimbinduka nuko twihutira ku ntambwe ya gatatu zino zindi zibiri tukagira gute tukazireka tukazisimba dukwiye kubanza ku ntambwe ya mbere yo guhindukira tugatera intambwe ya kabiri yo kwihana twarangiza tugatera intambwe rero ya gatatu yo kugira gute yo kubaho ibihe byo gusenga ukaje imbere y'Imana ukazibwira ngo Mana we jewe uyu wahoraga mu nzoga ndakwingize Mana umutima wo gukomera kugira ngo singa zisubire gusenga rero kuza gukora imirimo myinshi cyane cyane ku muntu ufite intego yo guhinduka ariko ndavuga bitatu gusa ni byinshi ariko mureke mvugo utungo dutatu ikintu cya mbere gusenga kuza gukomeza umuntu amen iyo umuntu yateye intambwe yo guhindukira iyo umuntu yihanye yarangiza akaba mu bihe byo gusenga kuza kugukomeza umuntu akabaho ari wa wundi akaja mu nzoga ariko ntazima kubera iki kubera gukomera akomejwe no gusenga umuntu akabaho yagaza yiba ariko yamara kubigaya akabyihana yafata igihe cyo kubisengera neza agahabwa imbaraga agakomera yazabona amafaranga y'abantu akayacaho hari umuntu uzabinjira mu nzu mukazamwegeranya utuntu cyangwa mu cyumba cy'amasengesho ngo ubwo gice yaje ngo mwegeranye amasaha n'amatelefone aho barari bazabibira mu zumba z'amasengesho bazabibirayo mu cyumba cy'amasengesho mugasenga mugatangara rero mukabyina icuya mwese kikaba akabiba telefone akayitora n'amafaranga n'amafaranga bazayiba mu cyumba cy'amasengesho mu gitaramo nguko turi hano warambika telefone ugiye hanze ugagaruka ugasanga yagiye ariko rero gusenga niko kuza gukomeza umuntu wahindukiye niko kuza gukomeza umuntu wihanye mukaza musiga telefone hahandi kandi ari wa wundi mugasanga zirahari mwasiga amafaranga ahubwo akazatinya ngo kuyegera kubera iki kubera gusenga kwagize gute kwaramukomeje hindukira nurangiza wihane winjira mu bihe byo gusenga uzokomera hari n'abantu benshi mbabwije ukuri aza yumva babajwe n'akageso kamwagira ariko je uza wibanda umukristo iminsi yose ariko Mana we gusenga banza uhindukire numara wihane numara ufata igihe cyo gusenga urebe kazoguruka kintu cya kabiri gusenga kuza kuguheza yishurirwa amen guhishurirwa uko nguko abazungu baturusha ibintu byinshi baturusha guhishurirwa gusa n'umuntu nubona arakurushamo ibintu byinshi mu Mana nta kindi yakurushije no guhishurirwa uko nguko mwokwiganaga Petero mukareka utuzinama Petero nimba hishuriye kuko akangaka ariko kazi kiwe ni mu mwigana inzori zobica mu ngo
bazobakingira n'amazu. Iri ni ishurirwa rya Petero ridafite undi. Haho nawe uzobyishinga maze gira urebe utarabishuriwe. Petero turaziranye cyane, turaziranye, azi ubuzima bwanje de A a Z, nanje nzubwiwe de A a Z. Numara umwishinge nawe, ariko avuze ijambo ryiza nakunze. Yavuze ngo bamwe bave muri aka kazi baje mu tuzi twabo, abandi nawe bave mu tuzi twabo baze muri aka kazi kabo. Niko kuri mwe mukaretse abantu bamwe bahindura utuzi, kuri abantu baza bayobaga bakiganana. Bamwe muze muri utu tuzi twanyu, abandi mukave muzakanyu muje. Imana gweze umukisha, ariko wangopeje ba. Noneho rero ishurirwa ni igitangaza. Ishurirwa ni igitangaza. Ubuzima bwacu buhishe mu gwishurirwa, Umugabo umwe twagaza dusenga niriye fo iwacu iriya yayishuriwe mu nzu yo ko harimo amatayo 7. Ubutayo amatayo 7 mu nzu mu wiwe. Ndababwira 2 gusa, simbabwira menshi. 2 ubutayo murebe uko abantu bamwe azi ngo ntiyosengera mu nzu, uwo mwanya ntiwobona. Undi yavumbuye amatayo 7 mu nzu mu wiwe, azahindura muri bumwe. Benshi baratugira aho kujyaje inyuma y'akabati kanyu ni mu butayo. Yesu arahari. Mwumve ingene gushurirwa ari ikintu gikomeye. Mwumve ubutayo bwa mbere bukaba inyuma y'akabati inyuma y'akabati. Mwamara ko kurya gucyaha uhabona umwana hareba televiziyo na nyina, ukamuzunguruka inyuma y'akabati ugapfukama iminota 15 ukagaruka ukabasanga. Ubuzima bugakomeza. Uvuye he? Mu butayo. Nuko waze mu mushake abandi kuja ngo masayini. Yewe urinde igihe bazoguhembera ukwezi gushire, wenda baguhembe ufite amadeni anganya n'aya yandi uyakoresha. Umwaka ugashira ufite umugambi wo kuzoja gusenga, ngo wabuza usengera mu wawe huzuye amatayo. Ubutayi bwa kabiri ngo ni munsi y'igitanda. Naratangaye, ariko abantu bararushanwa gushurirwa bisho munsi y'igitanda. Mu rutara umunsi umwe ngo ariko asenga baramubura abo munsi, nawe yagiye mu butayi bwo munsi y'urutara. Ariko naratangaye. Gusenga nzagukomeza, nasanze harimo kunesha k'umukristo mu rugendo rwiwe. Sinzatinya mfite uko gusenga nka misozi mwe murika imbere. Mfite ububasha gutegeka no guhindura imigambi y'umwanzi Satani. Tahandi tuba tuyitegeka ni mu matayo yo mu nzu gusa. Mu matayo yo mu nzu tugategeka imigambi y'abarozi tugategeka nta kintu gikomeye. Murebeye mutekereze urebe none ganje ko ndamantekereza inzu yanje niyo nzi mu wanje ngo havumbutse amatayo 7. Nawe utekereze yawe kuri yahuzu 7 cyangwa arenza 7 nk'icumi gusa. Hakenewe iki? Wishurirwa. Iyo umukristo rero ahindukiye, iyo umukristo yihanye akaba mu bihe byo gusenga, azayishurirwa akayishurirwa, ukaba mu buzima bwo kuvumbura ibintu, ukazuvumbura kandi natangaye umuntu azayishurirwa ukwiwe, undi agayishurirwa ukwiwe. Gushurirwa k'umuntu ni ibisazi ku wundi. Gushurirwa k'umuntu uko Imana igwishuriye ni ibisazi kuri twebwe tutabishuriye. N'ubupfu. Reka mvuga aka kantu mwihangane. Ese ndatinze ba ndengeje iminota ngingana ngiye gusoza. Umunsi umwe narayishuriwe iri efi wacu, nama nkoresha igiterane cyo munsi mu rugo mugutano. Nama mbwira revera wacu ngo dutangiye umugutano w'icumweru guhera ku wa mbere kuzogeza kundi wa mbere. Muvuga butumwa wa mbere ntumira Petero, muvuga butumwa wa mbere wa kabiri ntumira Muyoboko, muvuga butumwa gatatu ntumira revera Amasha. Revera Amasha baza kubwiriza. Petero ndi waje. Petero araza, umugore arahagarikira, naje ndaririmba n'abana ngo tumare tumugurira amazi, turamubwira ngo uganira ijambo ry'Imana. Natike turemuhiza. Ariko data ni mwisi. Nobabwira ikintu twakunduye muri ugo rugo mu cumweru kimwe. Tubizi Pete, sindamivuga. Twakunduye ibintu bibiri, ndahiba ndavuga kimwe ikindi ndabakiretse. Kintu kimwe nico vuga nanone gasinabaye akabati wacu yihangane.
siko kuri ikintu ca mbere kuwa gatanu twayatangiye kuwa mbere kuwa gatanu hadusura abantu batatu baraduhamagara batubwira ati tuzobasura kuwa gatanu abantu tumenyereye tuzi baraza turacumba umutsima ngo tuje gutaha tiyeme twatekereje kubasura none gangaka ka envelope ko kubasura kuko tuziranye nama ngafata n'intege nkeya mpaye umugore tubaherekeje ati ngahe bika nawe mwanje muri saro haba ibitabo yamaye gura igitabo yama asesekaho ka envelope nyine aka envelope nka mwene data yo dusura kandi mugoroba twama tugenda turabaherekeza turagaruka ngo tugaruke titwanavyitaho ngiye umugore gatizana ko ka envelope turebe ariko narahebye izandeke se bacu niko bazizanye cyangwa Imana yasigaye zitubura bagiye hafi zari ziburamwe amafaranga makeya ngo zigere $200 idolari zari ziburamwe amafaranga make kandi mbabwije ukuri kwa Israel tacifuzo cyo gusengera amafaranga twari dufite mwumva ukuntu Imana izigira revelation hishurirwa gusa undi munsi gapfa ndahishurirwa mu nzu nama ngenda mu gikoni nama nyinura amasahani amasafuriya imbabura ifu ndetse n'amakara n'ibindi bya bindi byose namwe biba mu gikoni ndabijana no mu gihumba ndabiterera ibindi kaza nkubita munsi y'urutara mbwira umugore ngo ngiye gukora amasengesho muri iki gikoni umugore ati dore ukunda abagabo zasara abayumbega rimwe tuba dukora bimwe bimeze nk'ibyo abasasi niho nababwiye ngo ishurirwa ritari ryawe ni ubupfu tukaryigane nuguseba se kandi twese tukaguseka ndabifata neza ndabizinga mama nambwira umugore ati yewe ngaho iba nkunkoropera hano mu gikoni kwereka ukuntu tudusenga umugore ati aragira gute arakoropa fasha karago ndakasashe neza zanye intebe nyishiza hamfashe ibitabo ndabirunda nataha ni mugoroba kaza ngapfukama mfite utwana dutoya zantoza gusenga tukaza twamara tukashika tukareba papa tugaseka tukirwanga tukaje kubwira nyina ngo papa yapfukamye mu gikoni mutekereza umuntu w'umugabo nkanje ngo mpfukamye mu gikoni ko ndasenga aho haleluya gusenga ni kwisa Imana yari tuye ikindi kintu twariye kawunga amezi agiye kugera 6 ariko ararenze nka 6 tutaragura indi kawunga mwanya mwari mwaje kawunga amezi 6 mutaragura indi mutarahaha indi aho gono buhamye nta makuru naroshe mbwira umugore ati sasa iyi foto waducumba amezi 6 aha munsiga izogwaza abana tuyikureho tugura iyindi n'imbere y'Imana singuyu hano nabashira ku gatuti se mu gikoni ducumba ifu ture tugira ubwoba ko izogwaza abana kubera gutinda mbwira umugore ngo tuyikureho tugura iyindi gusenga hishurirwa gusa hishurirwa kandi Yesu nagupasiriza akantu umwene da tuziranyura Yesu naguhishurira akantu hamugakora utitaye kuri maze utitaye kubikuzengurutse nishurirwa ryawe Yesu yaguhaye nuza nanarize mwishurirwa ryawe urabyishe totalema urabyishe muramu wanje umwe yaraje umunsi umwe mu nzu ngo ashike mwumve muzi ibintu biba mu gikoni ngo yinjire ku cyamcumba yamasanga akajagari ku icumba haravuga ati siniki cyaba ngo umugabo yakuyemo ibintu yama bifata kandi yababisubiza mu cumba ngo ndaye nsanga banyangirije icumba cy'amasengesho ninde wagize gutyo kandi yari afite kubera ko atari ishurirwa ryiwe yabonye nyine bigize gute bibangamye muzi gusanga nk'amasafuriya mu rutara biza bijana se tibiza bijana haravuga ati umugabo nungucana yego ariko nari nahishuriwe ndahishurirwa neza gusenga ikintu cya kabiri kuza kugukorera niki nuguhishurirwa revelation kandi guhishurirwa ni mu buzima bwacu buzizi ni mu buzima bwacu buzizi ariko dutangira rero nka zitatu zamura ibiganza Hallelujah! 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 Amen! Someni hallelujah! Kubuzima bunaniranye kubera ko ntashurirwa ni mwishurirwa Yesu kandi nta handi gushurirwa kuzaba nugusenga pfukama hudumiye zafata utwana twanje dutozo twiga nkababwira ngo basha ku masomo y'abagande haba amapepo nimutaza musenga mu gitondo azoza bafatira ku masomo ngo mara umunsi umwe ngira Imana niko nzabwira bacu kamwe kaza kagwaye ndavuga ati ndasubishwe ubwo kagwariye ku masomo ndasubishwe
ngoma nenda kicaza uzi cyatumye ugwarira ku masomo wasenze mu gitondo ugiye ku masomo atoya ntiwasenze haho nakubwiye gute ku masomo y'abagande haba amapepo nutazosenga mu gitondo wabonye ngene wabaye aho oje ngujane ku bitaro ariko tugasubire kugenda udasenze aza soka ku kigipango gucyo yabatasenze akamagaruka hayirwa niki ngo sinasenze pa ntiwasenze fuka kagasenga kamama ijuru ngo gusa reka mvuga icanyuma nsoze tarama dufite umwanya munini ikintu canyuma gusenga ca gatatu gusenga kuza gukorera umuntu kuza kumuheza ubundi bwiza gusenga kuza kuguheza ubundi bwiza wambara ishati y'ijana abandi bakaza kubaza ngo isi ishati we gusa ngahe weyigurira ariko Yesu wambara agakoti ka magana bakazabaza ngo isi ikoti wariguriye wewe wiyogoshesha bakazakubaza saro wiyogoshesha kandi ni hahandi nabaza biyogosheshereza ni hahandi kubera iki kubera gusenga kuza kukugira mwiza kukakugira muremure uri mugufi kukakugira munini uri mutoya yewe abantu bose bakagukunda bakifuza gutunga nimero zawe taga ihamba bifite ndetse bakurusha n'amafaranga ariko kubera iki kubera ubwiza gusenga kwaguhaye mahombi nimuve hasigira dusenge bakuruke urashaka kubaho ubuzima buhindutse urashaka guhindura urugo rwawe urashaka guhindura itorero ubamo urashaka guhindura imibereho yawe tera intambwe zitatu zo kugira ngo ugere mu kigero cyiza gihindutse gaya ubuzima ubazemo igihe kinini ubugaye usuzugure uvuge ngo ndakugaye wa buzima we va none ndahindukiye nurangiza utera intambwe yo kwihana usanga abashumba wihane wature ubivuge mu kanwa intambwe ya gatatu ufata igihe cyo gusenga uje imbere y'Imana mwimuke muve ku gitanda muri saloni iwacu tuhasengere muzi igitanda ni mu butayu bwiza Imana izayumvira muri dushe n'ubutayu bwiza Imana izayumviramo inyuma y'inzu nta handi Imana itakumvira si ku musozi gusa dufatikanye dusenga Imana Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti y'ubu bwoko bw'Imana bw'icyaha uzi ubukene bwa buri muntu kandi niwe ushobora kutugaburira tugahaga mbaraga z'Imana nizigendagende muri iki kibanza bitari by'Imana bitsindwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Mwuka wera tegeka Mwuka wera kora Mwuka wera ganza Mwuka wera yobora habari twe ahubwo reka icyo barakikugarukire tubisenze mu izina rya Yesu Kristo